Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala tawsapa Allah Ta'ala Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Amana iman sapa rasul rasul bima kelawan barang unzila kan den turunaken apa mailaihi maring rasul bayane mir rabbi saking pangerane rasul Rabbihi saking pangerane rasul. Iman para rasul itu iman dengan apa yang diturunkan oleh Allah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun Kanjeng Nabi bala nggih ya Rabbi duh pangeran ingsun amangtu iman sapa ingsun bika maring panjenengan yang Nabi Muhammad iman aku. Siapa lagi selain Rasul yang iman? Wal mu'minuna lan wong iman. Wal mu'minuna lan wong iman kabeh. Kullun utawi saben-saben amana iku iman sapa kullun billahi maring Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah. Mereka orang-orang beriman ya, iman kepada Allah, malaikat, kitab, rasul. La nufarriqu orang bedakan sapa kita baina ahadin ing dalam antarane suwijine mir rusulihi saking pira-pira utusannya. Tidak membeda-bedakan. Kama kaya barang faraqat kang bedaaken sapa al yahudu wong Yahudi baina Musa ing dalam antarane Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa. Kalau orang-orang Yahudi membedakan sampai Nabi Isa dijadikan tuh anak Tuhan. Tapi orang-orang yang beriman kepada Allah, malaikat, kitab, rasul tidak membedakan antara Nabi satu dengan yang lain, Rasul satu dengan yang lain. Mereka menganggap memang mereka meyakini mereka semua utusan Allah. Tapi orang-orang Yahudi tidak. Mereka membedakan antara Nabi Isa dengan Nabi Musa. Mereka membedakan Nabi Isa sebagai anak Tuhan, Nabi Musa ya, sebagai nabi biasa. Bedanya wong mukmin dengan orang Yahudi. Oh ya, Yahudi nganu Musa ya, Nabi Musa. Bedakan. Alaihi wassalamu wa faraqat lan bedaaken sapa an-nasara pira-pira wong Nasrani. Wong Nasrani memuliakan atau menjadikan Nabi Isa sebagai Tuhan. Bainahuma ing dalam antarane Nabi Musa lan Nabi Isa. Qala tahu sapa Allah azza wa jalla la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La ora yukallifu merti sapa Allah nafsan ing awa-awaan illa kejaba wus'aha sak kuasane awa-awaan. Yakni ngarepaken sapa Allah illa taqataha kejaba sak kuasane
awak-awakan. Orang itu akan dilihat sesuai dengan kemampuannya. Allah itu akan memberikan apapun itu sesuai dengan apa kemampuan orang. Ketika Allah memberikan ujian, pasti orang itu mampu melewati ujian itu karena wis ditaker bagus, wis di ngerteni wong iki ya mampu ya. Laha iku kedue nafsun ma utawi barang kasabat kang lakoni apa nafsu, yakni ngarapaken sapa Allah laha kedue nafsun thawabu ma utawi pahalane barang kasabat kang lakoni apa nafsu minal khairi saking kebagusan, sesuatu yang dia lakukan ya, sesuai dengan kemampuannya masing-masing dan akhirnya mendapat pahala. Wa 'alaiha lan iku ing atase nafsun ma utawi barang iktasabat kang kang amrih nglakoni sapa nafsun minasyarri saking keolohan. Itu juga dengan kejelekan yang mereka lakukan. Nek masih berencana tidak mendapat dosa. Kalau sudah melakukan baru mendapat dosa. Berbeda dengan kebaikan. Kalau berencana sudah mendapat pahala. Kalau melakukan tambah pahala. Tsumma qala nuli dawu sapa Allah sal nyuwuna sapa sira ta mongko bakal den paringi sapa sira. Fakultu mongko nyuwun sapa ingsun Nabi Muhammad ghufranaka ing nyuwun ngapurane ingsun ka ing panjenengan Rabbana du pangeran kita wa ilaika lan iku maring panjenengan al-masiru utawi gon bali. Kanjeng Nabi enggak minta apa-apa. Kanjeng Nabi Muhammad minta ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir, minta ampunan. Yakni ngarepaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad ilfir mugi-mugi ngapura panjenengan dunubana ing pira-pira dosane kita. Fa'ana mongko utawi kita maraji'una iku nggon baline ingsun ilaika maring panjenengan yaumal qiyamati ana ing dina kiamat. Qala ta'u sapa Allah Ta'ala qad ghafartu teman-teman ngapura sapa ingsun laka maring panjenengan. Allah mengatakan yo tak sepuro sampean. Wali ummatika lan kedue umate ira kamu yo diampuni. Begitu juga umatmu. Man bayane wong wahada kang mengesakan sapa wong ni maring ingsun. Wa saddaqa lan beneraken sapa wong bika maring panjenengan. Saya mengampuni umatmu yang dimana umat yang mengesakanku dan membenarkan risalah yang engkau bawa. Jadi Allah mengampuni hanya kepada orang yang mengesahkan Allah dan orang yang meyakini akan risalah yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Udah, liyane enggak. Tsumma qala nuli dawu sapa Allah ya Muhammad Muhammad sal nyuwuna sapa sira tok maka bakal den paringi sapa sira. Saiki njaluk meneh. Jadi permintaane Kanjeng Nabi perintah ya Allah kon njaluk. Kanjeng Nabi kon njaluk apa? Yang diminta Kanjeng Nabi ampunan. Kemudian apalagi yang diminta Kanjeng Nabi? Rabbana tu pangeran kita la tu'akhidna sampun natrapi panjenengan maring ingsun. Natrapi itu menghukum. Janganlah engkau menghukum kepada kami
Innasina lamun lali sapa ingsun. Kalau saya lupa, kalau kami lupa, ya Allah jangan engkau hukum. Au akhtana utawi luput sapa ingsun. Qala dawu sapa Allah taala laka iku kedue ira dzalika utawi mengkono-mengkono donga la uakhidukum ora bakal natrapi sapa ingsun kum ing sira kabeh bima maring barang nasitu kang lali sapa sira kabeh au akhtatum utawa nglakoni kesalahan sapa sira kabeh. Jawab nih Gusti Allah permintaane Kanjeng Nabi. Yo sampean dan umat-umat sampean kabeh ndak bakal dihukum kalau kamu melakukan dalam keadaan lupa. Au bima utawa kelawan barang ustuk rihtum kang den peksa sapa sira kabeh ali ngatasé ma. Dan juga ketika kamu dipaksa untuk melakukan pelanggaran ndak bakal dihukum. Ini janjinya Allah kepada Kanjeng Nabi untuk Kanjeng Nabi dan umatnya. Allah tidak bakal menghukum kalau melakukannya dengan apa? Dengan lupa. Kemudian yang kedua melakukannya dengan dipaksa. Tidak bakal. Qala thumma qala nuli dawu sapa Allah sal nyuwuna sapa sira ta maka den paringi sapa sira. Ayo jalem meneh apa? Faqultu maka nyuwun sapa ingsun Kanjeng Nabi. Rabbana wala tahmil alaina. Rabbana tu pengiran kita wala tahmil ojo ngemot sapa panjenengan. Jangan memberatkan sapa panjenengan alaina ing atase kita isron ing muatan kang ngebotaken kama kaya olehe hamal tahu olehe ngemotaken memberatkan sapa panjenengan hu ing muatan alal ladzina ing atase wong-wong kabeh min qablina saking umat sedurunge kita. Jangan engkau memberatkan dari apa-apa yang dilakukan atau pernah dialami oleh umat sebelum kita. Umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi ku melakukannya dengan berat, ibadah sampai rokaat itu di umat Kanjeng Nabi Muhammad itu enak. Wadzalika lal utawi pertelane muatan li'anna bani Israil iku krana setune bani Israil iku kanu ana sapa bani Israil idza ahtau nalikane nglakoni kesalahan sapa bani Israil khati'atan ing sak kesalahan arrama mongko haramaken sapa Allah alaihi mingatase bani Israil bidzalika kelawan mengkono-mengkono nglakoni kesalahan out ya ta'ami ing luwih bagus-baguse panganan. Mengharamkan ketika Bani Israel itu melakukan satu kesalahan maka makanan yang terbaik diharamkan. Ini sebagai siksaan. Jadi umat Bani Israel itu ketika melakukan kesalahan langsung dihukum di dunia. Beda dengan umat Kanjeng Nabi, melakukan kesalahan tidak dihukum, tapi hukumnya nanti. Kalau Bani Israel tidak melakukan kesalahan, hari ini melakukan kesalahan maka diharamkan makan yang enak-enak. Kan kasihan. Kama kaya oleh barang kala kang tau sapa Allah taala wa bidzulmin minal ladzina hadu lan kelawan sebab zalim minal ladzina saking wong-wong akeh hadu kang netepi agama Yahudi sapa alladzina wa haramna lan ngaramaken
haramna ngaramaken sapa kita alaihi ing atase alladzina thayyibatin ing pira-pira perkara kang halal uhillat kang den halalaken lahum kang den halalaken apa thayyibat lahum maring alladzina mereka orang-orang Bani Israel itu diharamkan makan yang halal karena sebab mereka melakukan satu kesalahan. Abotir luar biasa. Nah, Kanjeng Nabi minta, ya Allah jangan engkau beratkan dari apa yang engkau beratkan pada umat sebelum kami. Qala dawu sapa Allah taala laka iku kedhe sira dzalika utai mengkono permintaan ya tak kabulno permintaanmu. Nah ini, jadi setiap permintaan Kanjeng Nabi dikabulno mbek Gusti Allah. Kemudian Allah mengatakan sal golek nyuwuna sapa sira utawa den paringi sapa sira. Kok njaluk meneh, njaluk meneh apa sampean? Kata njaluk apa? Fakultu mongko ngucap sapa ingsun jaluk sapa ingsun Muhammad Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana tu pengiran kita wala tuhammilna lan ojo beratkan sapa panjenengan maring ingsun ma ing barang la taqata kang ora kuasa iku maujud lana kedue kita bi kelawan ma. Jangan kau memberatkan kepada kami yang kami tidak mampu. Fa inna ummati mongko setune umatku kata Kanjeng Nabi Muhammad hum yaiku umatku ad-du'afa'u iku pira-pira wong sing lemah. Ya Allah, saya minta jangan memberatkan dari apa-apa yang kami tidak mampu, kami tidak kuasa. Karena umat kami orang-orang yang lemah. Qala jawab sapa Allah taala Allah dzalika laka iku kedue sira dzalika utai mengkono jalu yo tak kabulno permintaanmu. Aku ndak bakal memberikan sesuatu yang memberatkan yang tidak mampu untuk menanggungnya. Sal nyaluk nyuwuna sapa sira ta mongko bakal den paringi. Wis saiki njaluk meneh. Sampe njaluk apa? Fakultu mongko njaluk sapa ingsun Muhammad. Wa'fu lan nyuwun ngapura panjenengan anna saking kita. Waghfir lan ngapura panjenengan lana maring kita. Warhamna lan nguehi kasih sayang sapa panjenengan maring kita. Ya Allah, saya minta Engkau mengampuni segala kesalahan kami dan Engkau memberikan rahmat kepada kami. Anta utai panjenengan Allah Maulana iku gustine kita. Fangsurna mongko nulungi panjenengan maring kita al qaumil kafirin ing atase kaum kafir. Kami minta pertolongan dari orang-orang kafir. Qala jawab sapa Allah laka iku kedue sira zalika utawi mengkono-mengkono permintaan. Permintaan iki kabul meneh. Di permintaan Kanjeng Nabi itu pertama minta diampuni bi Allah. Kemudian apa? Kanjeng Nabi meminta apa? Ampunan, jangan menghukum ketika melakukan kesalahan yang dimana kesalahan itu dilakukan dalam keadaan lupa. Kemudian Kanjeng Nabi meminta jangan memberatkan sesuatu yang kami tidak mampu, yang Engkau berikan kepada umat-umat sebelumnya. Kemudian Kanjeng Nabi meminta sesuatu yang sesuai dengan porsinya, sesuai dengan kemampuan orang per orang itu.
Kemudian yang terakhir Kanjeng Nabi minta apa? Pertolongan dari kaum orang kafir. Iyakun lamun ono mingkum iku saking sira kabeh isruna apa 20 sabiruna kang pira-pira wong kang padha sabar yaglibu mongko ngalahaken sapa 20 mi'ataini ing 200. Ada 20 orang yang sabar bakal mengalahkan 200. Ini artinya apa? Ini artinya kita itu dituntut untuk menjadi orang yang benar, yang sabar. Jadi sabar itu kan untuk nyadari dulu. Kalau saya memberikan contoh yang nyata itu sadar itu ya apa? Misalkan kita itu oleh tugas ya toko sekolah atau kampus di deadline Sabtu dikumpulno diberikan hari Sabtu yang lalu. Nah harusnya apa? Harusnya mencicil dari mulai Minggu dicicil, Senin dicicil, Rebo dicicil sampai mau mendekati Sabtu. Dadano ora dicicil. Sistem kebut semalam. Dikerjakan malam Sabtu orang nutup. Wah, akhirnya apa? Keteteran kabeh. Nah, ini akhirnya ketika keteteran ya, berantakan semua. Nah, ini jangan kemudian sabarlah, jangan. Harus menyadari kalau sebenarnya melakukan kesalahan. Wong tugasnya dikei seminggu yang lalu, bengine sistem kebut semalam. Ya akhirnya keteteran. Nah itu berarti melakukan kesalahan. Yang dinamakan sabar itu ya sudah dicicil. Ternyata sampai malam Sabtu itu ya belum. Akhirnya apa? Keteteran. Yo sabar lagi. Itu sabar. Kenapa? Karena sadar wis dilakoni, wis berusaha ya, berusaha untuk mengerjakan dengan sekuat tenaganya, ternyata malam Sabtu masih belum selesai. Maka sabar. Iki oleh sabar nih kok ini. Jadi oleh sabar. Ini sabar itu kudu sadar dhisik. Ya apa sih? Ya apa aku harus bagaimana? Di sabar identik dengan kita menghadapi masalah gitu ya. Masalah yang ada itu seperti apa? Disadari terlebih dahulu. Aku kudu ya apa? Aku harus bagaimana? Menyikapi ini harus bagaimana? Jadi gak moro-moro sabar. Oh sabar aku tuh sabar. Enggak. Jadi pertama yang harus kita lakukan kalau kita itu ada masalah itu adalah apa akar permasalahan. Golei dhisik. Apa akar permasalahan? Oh masalah iki. Direnungno. Ya apa sih aku iki? Kok iso muncul masalah kaya ngene? Oh, itu berusaha untuk menyadarkan dirinya sehingga kita sadar oh ternyata masalah iki koyo ngene ini awal mulanya oh ternyata aku lakoni salah ya gitu aku melakukan kesalahan ini itu akhirnya ngerti nek iku kita melakukan kesalahan kadang kan tidak kita tidak merenungkan ketika ada masalah tidak merenungkan tidak merenungkan dengan bagus dengan baik apa sih sehingga yang ada adalah emosi bukan sabar lagi tapi emosi
emosi memuncak, marahnya luar biasa. Karena tidak sadar. Maka kita itu harus sadar diri dulu, mensadari. Jadi orang itu akan marah itu kan pada saat ada masalah. Sudah saya katakan tadi, ketika kita itu menjumpai permasalahan, dicari akar permasalahan. Apa masalahnya? Dengan pikiran dingin ternyata, dengan pikiran yang bukan emosi lagi, kita merenungkan opo oyo iki, oh iya aku ini salahku iki, itu caranya, salahku iki, butuh aku memperbaiki diri ya, sehingga betul-betul sadar kalau permasalahan ini begini. Akhirnya apa? Akhirnya aku kudu ya opo, saya harus bagaimana. Nah, maka kita berusaha ketika menghadapi permasalahan, ya, bagaimana kita mencari akar permasalahan itu sehingga awake dhewe tidak mengandalkan emosi. Kalau sudah mengandalkan emosi ya akhirnya apa? Ya campur dengan setan. Marahan yang memuncak akhirnya rugi dewi. Ini rugi dewi, rugi dewi. Kita berusaha sehingga kita menjadi orang yang sabar, benar-benar sabar. Kenapa orang sabar, 20 orang sabar bisa mengalahkan 200 orang yang tidak sabar. Qala al-Faqih hadatsana al-Hakim wallahu a'lam bishawab. Fatihah.